Espiritu Santo. Ti Apo at Dakuma kada kayo. Ti Diyos, imula na kada tayo, ti puso tayo, ti pamati. Na dumaduma nga level, na dumaduma nga kaulit ti pamati. Nadagdagan tayo ito, itinabunyagan tayo, kasama iti nagkonfirma tayo. Nung nadagduma tayo ti pamati, paruten, nagitisiit, agawon, nagitisiit, itibiyag tayo. Paunagan tayo dahil apamati tayo, tapno maiday tayo, ti Diyos itibiyag tayo. Tapno maikari tayo, nga rin magkarangan, iti natin na santa na misteryo, bigbigan tayo, dahil itibasbasol tayo, at pagbabawian tayo ito. Natay amin ko na tayo. Agkonpesara, iti Diyos, sa mga kabalin namin, kaya kada kayo nagkakagsa, tasya nakabasula, iti panunod sa umaraming kaniliway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso magpapakaasya ken Santa Maria magkanaay na Birhen. Kada iti amin na Iglesia sa Santos. Kan kada kayo magkakaksa, tayo kakaasya at pumahan kaya ako tayo Diyos. Kaasya na tayo kumatiman na kabalin na Diyos. Kad kalpasan di pan nakapapawan na iti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayo. Oh
O Diyos, iparang mo tipodno nga insurong kadagiti na iwawa, tapno iturong mo itidalan mo. Ipaayon mo kani kadagiti na ikamin iti na Kristiyano na pangmati. Laksider dati amin na maibusor iti pangmati da. Ket ti mayataday ti anduruten da. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagdiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na agaw ti libro ni Profeta Isaias. Kuna ti Apo, mayari ti sao iti tudo ken niebe na agtinag manipod langit. Ket siguganda ti daga. Pagtuben na dagiti mula, mangted da iti bukel abet ken taraon. Kastan tumet dagiti sao maibalikas ko. Aramiden danto nga aramiden dagiti planet. Tungpalen danto dagiti alin nga nalibaon. Ti sao ti Apo. Agbunga ti bukel nga agdisto itinadameg adaga. Sarong karang ti daga ket mangeg ka iti tudo. Ket pagbalinem anadameg ken nabakna. Napno iti danong dagiti karayan mo ket pagbungaen da ti daga. Kastoy ti panang taripaton ken kuana. Danamang dagiti na arado atalo, ket padamegen iti daga. Arbisang taknulumok ket padakelen dagiti mula. Adu nga apit ti ipaay ti kinaimbag mo. Iti sa dinuman akapanam, adu a bendisyon ti tedmo. Napno dagiti pagpaaraban, dagiti nalukmeg nga animal. Adarag o dagiti bakras ti turo. Nasaknapan ti karnero dagiti pagpastoran. Nakumutan ti trigo dagiti tantana. Agkakansaken agbidirida at siraragsak. Dating may basa na adal iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Ti kagagat ti amin na parswa nga bururay iti panangiparangaran iti Dios kadagiti anak. Ibilang po at sangbain tayo iti daytoy agdama abyal saan na may paday iti gloria pakaiparangaran to kada tayo. Ti kagagat ti amin na parswa nga bururay iti panangiparangaran iti Dios kadagiti anak na. Tana ito din nga balin nga awan selserti ti amin anak parswa saan agaput kabubukutan da pagayatan kasta pagayatan ti Diyos apagbanagan da nupay kasta ada daytoy namnama adan to aldaw ang mawayawayaan at lain ti amin anak parswa iti nakakagapan da apag panagruksa ket mairanod danto iti dagloryaan apang nakawayawaya dagiti anak ti Diyos taamo tayo nga papanika akas-aso itiligat ti amin anak parswa akas ti panagbibigat iti pasikal niyang saan laeng at ti amin anak parswa uray da tayo nga adaan iti espiritu kas muna asabot ti Diyos agasod tayo met iti unig tayo bayat ti panaguray tayo iti panamagbalin kada tayo ti Diyos nga anak na ket panangwayawaya na iti pero ang nakao tayo sa uliya. Thy
kay waragawag tinasanton nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Timano na Jesus iti balay, kat napan nagtugaw iti igit tidanaw tapno mangisuro. Gabota doon na iti tao nga maribongbong kenkwana, limugan iti bilog sa nagtugaw. Nagtakder dagiti tattao iti takdang. Inaramat na dagiti pangarin iti panagisursuro na kadakwada iti ado abanan. Kinunana, adamay sa tao anapan nagpurwak iti bukel. Iti agipurpurwak, nagdiso ti sumagmamano a bukel iti igit ti dalan, ket tinuktot dagiti tumatayag. At damat sumagmamano a bukel a nagdiso iti kabatuan a basit laeng ti dagana. Gapot ang narabaw ti dagana, nabiit ang nagtubo dagiti bukel. Iti makatangkaya ng ti init, nalaylay dagiti nagtubo amula, ket nagango da adagos, agsipod taliunay nakauneg dagiti ramutda. Nagdisumat ti sumagmamano a bukel, itayan dagiti siitan amula, adin makkel, ket nang lepes kadakwada. Ngem nagdiso ti daduma a bukel, iti nadameg adaga, ket nagdawada. Adda nagdawa iti sangadasot, addamat in na mapulo, ken adda pa'y tallupulo. Inggibos ni Jesus, dumngeg na roti si asino man na addaan pan nakaawat. Ti Ebanghelyo ti Apo. Nembagabigat tayo amin ako. Iti Domingo, kalpasan ti umuna amisa. Kapot nagtudo pa iti rabiina na basa. Inoornong ko dagitay nagmermerendaran kadagitay imbas basura dagitay trabahador. Ta pupa tayo ti pangaludaw da, dua merienda. Maminano nga maibaga katakwatan na ornongan dagiti bote, ibasura tayo isilsil ka tayo, mas masitas ka dapat, dapat yung simento na bote. Madigirin na. Uri dagiti digadtap na agdama iserve, at talap na tayo silikin asin na ipasurot, na agserve na dagiti kakadwa. Hansa lang ang upat, ginabitak, ijay nga nagtitak ito. Kaya pabagan ni ijay po, magibagan naman ng kasla. Diyak amo ay gagaraw no kunabot kasla piyapay ang pakang kaaso ka ba dalusan ng dahay kasla kay lang po kunang madidiri na talaga na pagdidig na. Kaya pinipilot ko inurunong ko. Imbaga ko na intulod ay tinawid awan ti pakan awan ti pamerienda. Bayan ito sulat ng mga magitugot ti kanan da pamerienda. Na ipagamot ka ng story na madilang talaga na inak na dagsen namin ipagpapating na ayatan idan tulungang idan kasi pala ang ibalas da dahil tinawid na panak nag-private retreat may saa tati pa nag-retreat nagitay ipapati usually katastoy July ito'y diocese tayo archdiocese tayo nang gabutan na iti COVID, ang nga matuloy na digiti by Vicariato, tunggal Vicariato, isudan tayo at retreat at recollection. Nandito Vicariato tayo, haan nga na urnos, kaya mo, apaya nga kami na urnos, tayo na recollection, kit retreat. So masaklatan dinapan na panak na isolate 1 week, 5 daw. Di ko nga pang tiningiti, no kas alupay. Apang ko relisol tidak do mga issues may papangkan niya apang ko tiningitin no dapay la na udag apang mati no dapay la panagayat ni Apo Dios no napatidak pa ila kanya na napati na pero bayaran ti managpampanunod ta may sa akmat adu dagitay simrat adu dagitay kumdaway ug kakabsat da tayo minulaan na tayo ni at the innate faith ko na tayo niya. Hindi na iyanak tayo, hindi na paraswa tayo, at dan pamati. Nadagdagan, hindi na bunyagan tayo. Nasibugan, hindi nagkonfirma tayo. Awan buwag-buwag na tayo amin, at pamati tayo. Uri na kita
Nagita sa bali nga religion, at pang mati na. Naduma-dumalaan, di pa nakaimula na doon. Naduma-dumalaan, di pa nakapadaktal na. Kada di pa nakapadaktal, di pa mati, di ko nakmal. Kasi na po Diyos ko na kata, nagbibiyagan ko ilang tilubong di pa mati. Kay grasya ni Apo Diyos amin na naramin na Kanya. Nang mga pa yan nga, nadagtumang ka, sito ka dibilit. Apa yang anu daduma dati nga pamati ka agawan ti lepasan laang ti may sangasiin. Apa yang anu daduma dati nga pamati ka di pa'y nakatugtubo, di pa'y nakatangkayag ti init ka nalaylay. Hantay mo question na lang, orisin no kada kayo. Ado kada tayo nalaing na nobena, nalaing na agkarara, bigat ang daw malir. Ado kada tayo pi kunang tayo na unag ti pamati ng ini Apo Dios. Ngam apay nga dumteng dati gundaway. At the instansya si bibiyag tayo na nagduma mabukaw latan abakan na dayta na pamati. Ado gamit ang tok-tok ti bibiyag tayo, ado gamit na gitay, ado gamit ti sigit kada bilit ti bibiyag tayo. Umuna, adamot lang kanya tayo. Umuna, as pangaligang kumana, at pamati. No, ado dagiti insecurities nga dati unan. Ado dagiti unresolved issues nga dati unan. Isugda ti mga agaw dahil at pagmati. Kitalan nyo, dagiti tao mapadpadak nga nagwakaw, natangsit, kaslasiga, nakakarakarip na tao. Ang nakayat ti paabak, kinaagpay sunat at insecurity dito. At dahil ang unresolved issues dito yung na mabaling na nabiktima ikubing, nasaktan, gulo na reject ikubing, iso nga gulo at dumag, kaberan tayo, anya dahil kaber tayo, diploma, sanikwa, lugan na agdudupudo, pinapintasan na pagtainan, pinasikatan ti sanikwa, taapaya, at the something na kurang dito, inom na dito iti pangtaktakab. Nga numasagid na ito uray ko lang na magpati ka ni Apo Diyos, biglang agpukaw na yung mati. Abakan na kita yung securities na dato. Abakan na kita yung nakamula dito yung nakantay nga kayak na ibatan, no, haan nga na i-process na ita. Anya pala kita yung mga babak na ito nga pagmati ng dadluma. Authority. Kita nyo na kita naturay nga ituray. Idi no buli master di inana, ulo di balayda, kakaasi nga inlublupin da inlubintak na nakaigdang di power ako na uyong na turay, na tas na isunang ti osto ti aminan. Uray ko lang na pamati, maabak, taapayan, di jay ang resolve issues di timunad, iso ti mangguyog di pamati, abang ko na. Nabiktima, no, sakit tinakam. Uray ko lang naman nagkararap ka, nakita nga tao nga kaugali, di jay nagbiktima kanyang diubing ka. Dahil din nangabuso kanyang diubing ka. Anya man nga waga psychological, emotional, bundo physical. Biglang agpo ka, di pamati, agimula di sakit tinaka, ma-insecure di jay puso. Abakon na rin ang pamati mapukaw. Dagito di mang tok-tok-tok, mang sit-sit-tok, dagito iti siit na nadagduma uray ko na tayo nga kararap tayo kararap. Abakon na. Kada iti paspildes mo na kanya kaaduma sa lugsod. Uray agretreat na kaado sa lugsod. To the point na dinamag ko nga ako Diyos ay atin nagkatin. To the point na dinamag ko nga adda kanitay pagmati na nadagduma kaslahampay nga agdaragaraw ni ako Diyos kadagiti kararap, kadagiti dawdawat. Tas lahan na pa'y dengdenggen di jay arungalong di jay nakapsot na rin na. Kas lakas sila to the point na kunak na habi at sinibiyag ka pa'y mo na tayo na. To the point na kunak pa'y ng dadong mga anya ka di at tapay lang trabaho mo na awan. Naagsimpot ka, abusun na ka mo. Agbalik ka na uyong, kagura na ka mo. Iso ti kuna ako hindi maudi, hindi na nagamit ako. Kuna kong laan, alay itong sumarunong awitan, pakanan tayo manlaan na dito yung trabahador. Ikan tayo manlaan di meriendada.
taapay, no nature dati awan manatnaton na. Apaya nga maapektaran na yung pamati ng dakanyak na tumulong na agayat. Kakunak mo, may apodyusan. Sa tartarabayan na tayo lang narutan, bendisyonan na tayo lang naruti, dakton na simpaan na apay nga hantay ituloy lang tati agayat, uray ng mga uray ng ano lagi tayo manggudaway, ano lagi tayo pakaupayan, pakaprostratan, apay nga hantay na tayo ituloy ni agayat, apay nga magumbun di yung pamati kapulaan ka lagi tayo ng instances tibiyat tayo, ala para kanyang tayo kakabsa. Nung magdamang mo ka na kayo, magdamang tayo mang trigger, wano mga amak na ka na pamati nga sitwasyon itibiyang iyo. Mabalin siguro nga patpadasan lakan na sitwag ang tidilin nga agawin. Mabalin siguro nga ka na pamati ka patpadasan lakan na limpasan tipudot tiinit. Nung dagdo siguro ka na pamati nga kada tayo ka tibiyang tayo ka. Mabalin siguro nga tugtulugan lakan tisigit. Tapnohan nga ang tuloy dahil na pamati. Nung tapno nga say-saya at nga ka, dalusan tayo at puso tayo tapno na damod di daga. Nga urayin niya nga panubok itibiyag, urayin niya nga rigat itibiyag, urayin niya nga pakaupayan itibiyag. Agtuloy lang tanang gayat tayo sugarod na ito iti pamati tayo ng Kristo, pamati ti agay-ayat. Uray no ato ti mangiruruman ka, kas lako nga mga direkta nga mangiruruman, kas lako nga haan nga mamati, ato na tayo pakaabakan ti misyon tayo, tinakabunyagan tayo, tinakaparsoan tayo, agtultuloy na agayat. Isungahan tayo ang nakapaabak. Uray pa yung na tayo nga ato na tayo panubo, bilit kada sigit tibiyak tayo, kada bato nga mangarap kanya tayo, agtuloy lang takumanay na pamati. Tinangunag na pamati, tati may samot ti misyon tayo. Agayat tayo ng tanong, uray pa may rururungan tayo. Aga ituloy tayo lang tati ang servingin ko na, uray pa marigatan tayo. Uray pa kuna tayo na salutsudan nga awang magtigaraw ni ako yung sir, awan sa baling aramidan tayo, magituloy iti misyon na. Alam pa unagan tayo ti pamati. Ikarkarigatan tayo maikatan, nagiti sigit. Ikarkarigatan tayo iwalin, nagiti bato nga magriribok ikinagay nga pamati, ti relasyon tayo kay Kristo. Buwan na riga. Nung tayo, itad tayo kinkuana, bayan tayo ni Iso na tayo rigat, bagkat niya na tayo eksperton, bagkat niya na tayo nalahingan. Alay, tuloy tayo, kaya serbi, tuloy tayo kaya kaya, kada ito pinakaayaran tayo. Kapag daan tayo, maigyan tayo, tayo tipunpot na pagmati tayo. Mamati ha, iti may sa Diyos, Ama ng nakabalin amin, anaman suway ilangit kay daga. Kaya kalagiti amin na makita, kaya hindi makita. Kaya hindi may sa nga ako at Yesu Kristo, bukbuk tong anak ti Diyos, nagtawag ti Ama isakbay ti amin na tiempo. Diyos na nagtawag ti Diyos, sila o nagtawag ti sila. Napaypay sa Diyos, nagtawag ti Diyos, nayanak sa na pagswa. Diyos ang sasinabi ni Ama, ikaw na na narami na amin na kapag tayo nagtawag, ang kabuti pa ng isalaman tayo. Imulo ka na kamot sa sila. Kat nangahan ipagiging, ikaw siyang ikaw. Nakabalik sa isang buo, at nakabalik ang tao. Kasama ka na ilang sa krus na kapagalayan. Hindi pa nagkakain mo siyang pilato, nagtutoo kay Penay, nabunga may nagpumanda, pasalawa kay nabiglasan pa sa sulat. Imulit sa dilangit, ikaw di makatawan kay Ama. Umayag kumanin na sa Dabera, at dokumen na at isisipiyag kay nagpinatay. Kaya pagkakain na natin ito ang kapingan. Umayag na agbungan to ti adon ti bukel amat na itinasaya at adaga. Kakabsat iti tangal daw, iti panaglalanglang tayo ti lamisaan ti Apo.
Idatagtay ken kuana dagiti kasapulan tayo, tapno na samsamay, iti panagtrabaho tayo, iti pagarian ti Diyos, iti baet tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggen ti kararag dagiti tattahom. Apo denggen ti kararag dagiti tattahom. Apo a Diyos ni, itawdawan mi tinasaya at asalunat ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi ni, tapno na ang anay ti pisikal ken spiritual at tiksada, ang mga wit iti nakaya banda pa ng serbi. Dawatan mi ken ka. Apo denggen ti kararag dagiti tattahom. Managayat ang Diyos, itawdawan mi iti pagilyan ni, at itinulong pumadag iti mangdadaulo kada kami iti lokal ken nasyonal, tapno mapaduras da ekonomiya, mapagkaykay sa tigimo, ken mataginayon dagiti nasaya at akanawidan ti pagilyan ni. Dawatan mi ken kaampo. Apo denggen ti kararag dagiti tattahom. Mga nangaas nga Ama, itawdawatan mi dagiti agsagsagaba ang kameng tigimo ni. Nang runa ka dagiti masagsakit ken awanan gawin. Sa gidan tirik na dagiti tattao amang ted kadakwada iti diliwa. Tapno nga amiris da, ipanakitabunuda iti may kaisalakan may naramid mo isang katawan. Dawatin mi ken ka. Ako denggen ti kararag dagiti tattao. Manakabalin nga Dios, ikaw dawatan mi dagiti amin nga gad-adal ito'y lugar mi. Agsabi ko mati adal idadakkel da, ken panagduras da kas Kristiyano, as itatanyugod nga agsabikan ka, ken itipada da asang. Dawatan mi ken ka. Ako denggen ti kararag dagiti tattao. Agnanayon na Diyos, itawdawatan mi dagiti siminan ang makabsat mi. Iturong ko mat, ti kaasing ti panakairanod dan ken ka, ken dagiti sa santos mo, itinailangitan na pagalian. Dawatan mi ken ka. Ako denggen ti kararag dagiti tattao. Kaguliban tayo tayo magdawatan dagiti bukod tayo panggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ni karkararagan dagiti kakabsat tayo at imawat itulong tayo ang may karkararag kadakwada. Pumararag tayo. Apo denggen ti kararag dagiti tattao. Diyos na amami, at iti dawat dagiti anak mo. Pagdam kadi dagiti dawat mi nga agpaimot laeng ti pakidaydayawan tanagan mo. Ken ti panakapasanto dagiti amin nga tattao gapo ken Kristo nga Apo mi.
Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may pakidaydayawan, ket pakigloria ang tinagan na, ket tas tamang kapagigbagan tayo, ket di kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo talyawan ka dagitoy datom, ti agdawdawat nga iglesia, ket ipaay mo ang madagdigan ti kinasanto, dagiti umawat to iti daytoy nga Eucharistia, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at da kumangada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng anong mi katpakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendiso. Agyaman kam ken kaapo na santuan na ama man nakabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaeng di pan nakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaeng di pan nagtutuok na. Impaay na ti dalan di agnanayon na pan nakaisalakan. Babaeng di pan nagumar na. Ket inlukat na nagitiruangan ti langit, iti muli kan ka nga amana. Anan sa ta magidangday kami katagiti angkeles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayon mo ket kunami ali at sarday. Isu idi sakbay ayawat na si akayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinisti sina sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaon nyo ket mangantay amin iti daytoy kadaytoy ti bagit isu may ayawat to amay paay kadakay. Kastamat akalpasan day ti panangrabiida na malay ti kalis na diyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Halarin nyo katuminong kay amin iti daytoy. Taday ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tula. Isu amay buyak to amay paay kada kayo ken kadagiti adot at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae ti krus mo kay nga panagungan, inapang ginsalakan sila na nagubot ti sanalo. Itinarod pa ng ilagit mo ni papatay kang managungan ni Kristo idaton mi kan kaako ti tinapay kibiyat ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kang ken katay paay mo ang maikarita mi at dito'y saklang mo ket agserbi kang ken ka. Dawaten mi apo taga kami makirangin iti bagikan dara ni Kristo pagkaysalan na pang pumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia anay sa una pinisang alubungan kag parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pang man ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pang pay-apo dagiti kakaksat mi apil mo sayen asin na naman ti panagungar danto iti silong takaasin.
Awagan kanida isidong taraniak mo pakakitaan dagan ka itirupan rupa. Dawatin bihapo te paayumat takaasim kada kami. Aramidang pumaamay karikam amin ikap nanayon agya. Ker magiranod kam to. Kinaindasatan na Birhen Maria ngayon ati Diyos. Ninagasat ako sa iyo na esposo na dagiti nagasat nga apostoles. Kadagiti amin na sa santos. Isuda na kapudno nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kang kukat met kadagwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken ibisidong ni Kristo ititimpuyok ti Espiritu Santo irok noy mekan kama nakabaling nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti indan. Addaan na unag kapangmati ken agay ayat ka puso ipaay tayo ti kapya itong galmay sa kada tayo.
ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka rin mas basol ti lupo, nagasan tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo dyan may karino, may damaniya, may sabahan sa puno, may bagpo. Ti bagi ni Kristo.
Ipaayo mo kada Apo, tada kami nga imawat, kada ginasantuan na parabon mo, gapot imasansan na panangaw-awat may kadakwada. Kuman adumat kumati ibunga da amay paay, di panangay salatan mi. Gapot ken Apo Meso Kristo nga anak mo ken Diyos, isa makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpo yung Espiritu Santo, Diyos nagnanayon na awan ti hingdana. Lagparintunan tayo. Ikararanan tayo, dagiti benefactors tayo, dagiti mayan na ayat mo tumultulong ti parokya, dagiti sponsor, ken donors tayo, kas tamat ti tunggal pamilya, ti panakasalwat na, iti parokya tayo, dagiti pampamilya tayo, ti panakasalwat tayo, iti tayo iti kasakit, kas tamat na ti programa ti parokya tayo, ikararanan tayo, takbalin na naputput na parokya ni Apo Diyos. Amami nga sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumday kumatipagariya, makupal kumatinakit mo, ito'y nag-aakas sa dilangit. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos, tiyandaken ka. Sikati na yung kasatan, kalagiti amin na bagbali, kat na yung kasatan, met ito matikyan mo, Ana Jesus. Gloria di Diyos Ama, Diyos Anak, din Diyos Espiritu Santo. Santa Maria di Guadalupe, Nagahasi, nilagtugaw tayo. May pakamunto ka dagiti amin nga ginggimong ako, kaya nalpasin na nabubungan dahil kay simbahan tayo, hindi kapitan ng panahon, bakbakton dato'y daan na simbahan, ta magapuranan dito'y flooring na dito'y simbahan tayo, kaya ituloy tayo ti aksisin na ranay, agkararag, ken magitulong ako. No, at talaga tayo naayat at pamerienda, napagyamanan kayo diti timultulong ang yaman nga wagas, para di pagpangal daw tayo, nakalukat ti simbahan ako. No, kaya yung naluto di iyan di ako, ipakamu yun ito yung parokya ta nagihindan na lumag ang sabay. Handamat na magulping makan. Iso nga ito nung ipakaam mo ako nga mabakbak na ito tadi pa iso di aldaw-dawan na dito trabahador, kumay tayo kumati tinulong ako, ta isave tayo na dito mabaling ni isave, na dito itawa na dito grills na tanong, kas pangari ka nagpatador tayo tibor tayo, kada dito isim na, ta isang tulong na hindi mo usar ako, tayo materialis na mga isalakan tayo, kano mo adupay di pakausaran na ako, isang ito di pakaamumi, nagitilang taki, mabaling mo di babae may tumulong na magsadanan to, ipakaamon to no kaano dahil ako, among nga panagtatalon, busy tayo, bumingbingay lang ng pisimbaan, kaya daw tayo among pa date na ako, kaya nandun pa yung nalaing engineer ni Forman no, nakaretin ta sa mabakbak dahil yung simbaan tayo ako, tumakdar tayo. Apo at ako mga katakayo. Nagdumog tayo, kaawatin tayo, dinadalaga pamindisyon. Timan na kabalin na Diyos, ipaay na mo maasi-aasi kada kayo, ti pamindisyon ng kentisirip, apakaisalakanan niyo. Adalan na kayo, maadagresat kada ti pannorsuro, ti pamati, kahit pagtali na idin na kayo, iti panagarami diyo, iti naimbag. Itulong na kayo kumaamapan ken kuana metlaen, kadi patuldo na kada kayo, ti dalan, ti kapya, ken ayam. Di pamindisyon di man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumabakit at bati kumangag nanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin din na santo na misa, hintayo, iti ayat ken kapya, ti Apo. Nimbagadigat tayo, amin Apo.